C'est une remerciement à tous les scotchs de la Ligue 1. J'apprends beaucoup ici à cet championnat avec les équipes avancées, avec les scotchs de l'équipe avancée, comment préparer les matchs. Et après, pour moi, c'est une honneur que j'ai cette année, j'ai c'était c'était trophée. Et toutes les choses positives que j'ai passées ici l'année passée et cette année, pour moi, elles sont importantes pour, pour progresser, pour... pour un processus personnel de, de coach, pour euh, apprendre, pour, pour euh, prendre plus d'expérience. De, et c'est pour ça que je pense que je suis bien entraîné que quand que je suis ici. les choses qui se sont passées sont positives. Euh, je rappelle aussi les, les, meilleurs moments de, de l'année. Et surtout que j'ai profité chaque entraînement, Chaque moment chaque match les mo moment que'a que passé y son esperians pour moi pour continuer pur progresser pour continue pour, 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 pour aver que cette esperi pur le futur inaprendiza e c'est pour sa que je pedir merci a tu traiter merci a to les personas surtout al PCG que la ma opportunité de conètre cet championion e conectto si la fin de d'ère avec bou. E o si a ve que la posibilidade de gañer el estit, que non bon gañé, e o si puo yo a ve que lle que de indican calidade dan sete equipo.